Lakhain ko trok Dwarbagori constituency angkang Daithor police station kaparlu Langparpan Langtuk Rongpi arong amekar Babu Tokbi kesodat penajok local MSc mate education EM Richard Tokbi akengri kerap kachohang. Lasonsi Babu Tokbi ke pangjia keso kacholong logajok na hokta damon ederan pinlo. Keso ke ache thoksi keso anta chun ipin pusi aosa bidasing kropen thanpon laben aosa bidasing kropen local MSc mate education EM Richard Tokbi aphan nangrap vek tha pusi kachuning rialam the chipaklangpon alang lipu thulo alang like inutvet lasi kirikaran pia bangta ave jinso mimi laben ke Daithor malom local leadership atuma phanta rabdun tha pusi aosa bidasing kropen chuning riponthu angton pen ausa bida singkropen kachuning rialam the arju senang kardom pila tini neli isung duko koposi chuning riji alam se itu ninje po ne adi dinklui pen lo neli on isu bang puta puelo tiklo yon da ke dupu Ciklo yon lupo kisu kisu ti kisu chilo sih dulu masih le klemji ta ini lu Allah itu masar itu isonian Allah Richard Tokbi aphan si juneri padi krim aku nang rapo kusi ning thelu News report Karbianglong Live.